Hello, tuni Kuki channel jouse nabonchauvin lemna hiuvin, tuni a hi Manipur gam soh ho sei u hitin. Kangleipak ho natoh dan le Kukilen kibah lou dan ti ahin, hichea hi eihon na itoh dan le amaho kigot dan ho hi adihlou dan hi tampi mudoh ahitan. Tua jong hi court in thu tampi thuphon ahin nei pan tan, hiche thuphon ho ivet uva ahile chun, eihon idel u le itup ho hi hung nailam ta dinga hi mu ahin ti chu tunia jong chu Biren in athuseina a ahilou langlanga asei vanga chu court a kona, Supreme Court a kona thu hung kiphong ho ivet na ahile chun, eihon ilungtup u le tua ithum u separate administration itiu ho jong hi hung nailam hita dinga hi mu ahin, ivangphat uva ahile khovei tengle hin hita chu temporary maimai hijongle ihin peh diu. Hichea chu hoitah a organize kibol thei uva ahile chun, hiche dungjuia chu separate administration mu thei hiding ahi ti hi ahin, ahile tua hi Manipur gamsunga thilsoh ho, Kangleipak a thilsoh ho le Kukilen sunga thilsoh ho neocha cha ho update hin bol u hitin. Amasapen a hichea topic a ilut masang uvin hiche lai news ho iga ve leu chun tua hi BJP in India gamsunga vai ahin hop a hi thil tampi hi Hindu religion dan deuva hi vai ahom e ti ho jong hi mu ahin, PHC, PHC ti ho hi het diu ahin, health center ho jat chom chom ho jong hi amahon Ayushman Arogya Mandir tia jong hi Mandir ho ahi, amin khel ding ti ho changei ho jong hi mu ahin. Indian Constitution isim a ahile chun India hi sappao a isei ahile India ahin, ahinla kolpao a India a gasei dinga chu Bharat kiti ahi ti hi hoitah a kijih ahin, ahinla BJP ho hin India ti talou ding, Bharat ti ding ahi ti ho jong hi nasatah a hiche chungchang ho jong hi ahin pohdoh u ahin. Tua hi BJP hin ahin vaihop pehpeh ahile chun ichan ham khat a Christian state ho ahilouleh Christian tamna ho hi gentheina ahin toh diu ahin. Tua jong hi Tripura gamsunga jong hi Christian ho suhmangna ding tohgon ho aume tia hi Christian hon jong kiphinna nasatah in anei uve ti ho jong mu ahin. Ahile tua hi Manipur gamsung neocha hin sei leu hen. Hiche tua hi Manipur gamsunga Naga ho jong hung genthei pan u ahitan. Meitei Arambai Tenggol hon jong gal ahung kipat til a jong chu amahon ijakai hi pre-plan ana bolsau ahin. Hiche pre-plan ana bolnauva, ana seinauva chu ahile Kuki ho hi bol masat ding, Kuki ho akichai tengle Naga ho bol ding ti hi amahon jong social media jat chom chom ho a, a tweet na ho ahilouleh text abolna ho, post abol ho jong chu imu soh kei diu ahin. Tua hi hichea ana post ho chu abanban a hi ahin molso uve ti ho hi mu ahin. Phai sunga kona Kuki chate abonin ahin deldoh uvin, phaicham a Kuki chate koima kium talou ahin. Tua hi Kukite Kukilen a kium ta, Meitei ho Kangleipak a kium ta, Naga ho amaho area a kium gam u ahitai. Nitah chu area a hi kikhen jah a Manipur hi hop thum a kiso gam a, tua hi Manipur um talou, Kangleipak ahin, aban le Kukilen ahin, Naga area tia hi, hitah chu kihom jah gam tobang a hi um ahin. Naga ho jong hi masanga Lucy kiti nu jong chu ihet diu ahin, July lha lah a chu nasatah a alu jong akap tel deh uva, hitah chu ana engbol u ahin. Hiche jou a jong chu phai a kona Ukhrul che ho mi thum ho jong hi nasatah a Meitei hon ana vo kit uve ti ahin. Tunaicha a jong chu, jan hela a jong chu Bishnupur district langa hi nasatah a Kabui numei ni jong hi nasatah in ana vo kit uve ti jong chu mu ahin, hichea ana vo teni chu hiche teni hi ahin, amani video ho jong chu imu soh kei diu katahsan in. Hiche avo nauva jong chu amahon jong a video ho, social media ho a jong chu eiho WhatsApp group a jong tampi ahung kitahdoh in, Twitter ho chan geiya jong hung kitahdoh in, aveina ho, maha ho jong ahin vetsah uvin, amaho jong alunghang lheh jeng uvin. Hichea ana lamkai chu hichepa hi ahi tia jong chu asei uvin, ahinla Meitei ho hin ajat chom chom a thu hi apei lele uvin, amaho kihinso theina ding ahilouleh, hichea hi akisuhlhap theina diu, mo achan louna diuva hi Arambai Tenggol hon thudohna aneina tobang ho jong hi, hichea hi so abol uvin, ahinla hichea hi Meitei ho hin tua hi, Naga tribal ho chunga hi ngaidam athum uve ti hi akimu kit naipon, phat masa a chu hichelai a video ho hi gave leu chun, Delhi khopi sunga Naga hon, ti chu Manipur Tangkhul ho hin, Manipur Naga ho hin, Melong ho ti taute, Melong ho hin Delhi khopi sunga hita chu, Meitei pasal khat le numei ni ana vohna ho chu ihet diu ahin, Meitei hon hiche jong hi Kuki ten hita chu Meitei ho avoh u ahi. Meitei ho hi Delhi a jong Kuki te a kona akisave poi tia hi nasatah a Kuki te ngohna ana nei u ahin, ahinla hichea thilsoh hi, Melong hon ana voh u ahin. Hiche Melong hon ana voh jouva jong hi Meitei hon aholdoh kit uva hichepa hi avoh u ahin. Aban le akoma numei khat chu hiche ahin. A video ho chu, ivet nom uva ahile side na hi gave leu chun namu diu ahin. Hiche ho hi ana bol uva hita chu, nasatah a ana voh u ahin. Hiche avoh ho jong hi tua hi Meitei ho hin aholdoh uva. Hita chu amaho hi, akimutosah uva insung khat na hi ana hen uva. Amaho henga hi tua Meitei Melong ho ti taute. Melong ho henga hi dilsu a ngaidam akithumsah uvin. Nung le ma le hiche tobanga hi khat le khat kikah a kiboina um talou ding ahi tia hi chamna ana sem uve ti jong chu mu ahin, tulai hi ivet na ahile Meitei hon aha sei pen u chu ahile, Tangkhul le Meitei chu ucha tobang ahi ti ahin, gave tau hiche lai a hi, hita hi adilsu sah uva amaho hi, hita hi apansah u ahin, ahinla hichea hi, Melong hon Meitei ho avoh u ahin, avoh jeh uva chu amaho hi dilsu a ngaidam athumsah u ahin, ahinla hichea hi, hiche numei teni avohna chung uva hi Meitei hon dilsu a, hita chu ngaidam athumna ho jong hi umlou ahi ti ahin, hichea ivet na ahile chun Meitei hon thinglhang mi ho avet nem dan ahilouleh amusit dan u hichea kona jong hi, kilang ahin, amaho mi akitoh kha ahile dilsu a ngaidam kikithum ding ahilouleh thumsah ding ti hi amaho tohgon ahin, amahon asuhkhel a hi koimacha dilsu a amaho koma ngaidam thum hi aumpoi ti ahin. Eiho chunga jong ikiboi til uva chu itiham khat na lungpi lhingtah a pre-plan neilou hiu hen lang hile chun khat le khat ahung kiboi a chu ngaidam ana thumsah u hen lang hitai, khat le khat akiboi te ho chu ana suto u hen lang hile hichan gei hi kigei lou ding ahin, ahinla amahon ijakai plan gonsa ana nei u ahi jeh a chu Churachandpur lang boi a ahivanga Thoubal komlah dung ahilouleh, Kangpokpi District phabep pi a eiho in ho thinglhang mi, Kuki thinglhang mi ho in tampi hi agangthei pen a ana hallhah jing u ahin, hiche abolna chungchang uva tua jong hi Naga ho hi abanban a hita hi ahin engbol uva, avoh u toh, athau toh, ahung um phat na hi Naga langa lamkaipa jong hi alungkim tapon, hitia chu aman jong alungkim louna ho jong hi news ho a phondohna ana nei ti jong chu mu ahin, hitia hi ahung che jing ahile keiho jong thipbeh a kaum lou diu ahitai tia hi Meitei ho hi gihna abol uve ti ahin. Ahinla Meitei ho voh teng ule kasei ma banga chu, namdang ho, thinglhang mi ho, tribal ho hin dilsu a hitia chu ngaidam akithumsah uvin, hiche laiya a video chu imu diu ahin hiche lai la. Hitia hi dilsu a ngaidam akithumsah u ahin. Ahinla amaho thilbol khel ho hin tuchan geiya dilsu a Naga ho henga hi ngaidam athum nau ima akimu naipoi ti ho jong hi mu ahin, hijeh a jong chu ichan ham khat na, Milong ho lunghang u ahin, tua jong hi eiho Kuki Anglo War kiti pen jong hi ahithei ahile suhmang ding hiche aumpoi ti hi amaho hin international a vannoi leiset a hi hiche tobang history hi Kuki chaten anei khapoi ti jong hi, hiche suhmang na ding te a hi pan nasatah in alauve tia jong hi mu ahin, ahinla Kuki ten history u inei ho, hiche ho hi eiho mitmo jeh jong ahin, ti chu history hoitah kinei ahin, ahinla eiho hin ina nahsah pouvin. Hitia chu ina mo seisei uvin ahilouleh ihet tho uvin, mi het dinga iphondohna ho ima inei lou ahin. Hiche hi tu chunga kiboina hi hung um hih hen lang hile chun, hiche Kuki Anglo War jong hi kichai maithei ahi, ahinla hiche boina ahung um a kona hi Meitei hon suhmang ding agot uva ahile, eiho a hi suhmang malala, hitia chu hung popular deu deu a, i history ho hi hung kihet be deu deu ahin, hiche ho jong hi Pathen thilbol khat ahin, ihet them lou khat u, amaho jal a tile hen gal jeh a hi ichan ham khat na tu chunga i history u ho jouse hin khotdoh u ahilou vaile Kuki pom thei lou jouse Kuki a kipom thei, Zo pom thei lou jouse jong Zo a kipom thei, hitia chu ucha ihinau jong hichea kona hung kihedoh ahin. Meitei CM pa hin ana lungtup pen khat chu ahile, Mizoram a hi election ahung um a, Pu Zoramthanga hiche, ama hi eiho Manipur gamsunga Kuki chate ichan ham khat na hi ikithopi u ahin, ama hi khatvei hi hen lang hile, tua hi, hiche CM, Mizo CM hi athah hung hi hen lang hile, Manipur chate hi hin panpi taponte. Zoramthangan apanpi jeh a tuchan geiya hiche chan gei hi gei thei u ahi, tia hi ama lunggel ahin. Hijeh a chu ama hin Pu Zoramthanga hi akai louna ding te a hi pan nasatah a ala ahin. Ahinla tua hi, Mizoram a jong CM ahung kikhel tan, CM ahung kikhel phat na Pu Zoramthanga sanga jong hi tua athah pa hin ichan ham khat na hi pan alah ben, tua jong athuseina ho jat chom chom ho jong imu diu ahin, Pu Zoramthanga chun gal a ikithopiu tobang ahin, ahinla tua athah pa hin itiham khat na ka unau ho hi nahin suhgenthei uva ahile keiho jong gal a kapan talou diu ahi, amun a kahung diu ahi, ti chan geiya jong hi thuphon anei ti ahin. Ei Christian chate chu hitia hi party chom chom hijongle khat akai jou lou ju teng jongle kimuto uva hitia hi, kipah tah a toukhom thei u ahin, tuchan geiya gasei leu hen, Manipur gamsunga CM lui khat le athah khat tile hen, party chom le party chom hi atoukhom in akihoukhom e ti jong hi kimu kha nailou ahi. Gahet thei dinga chu Biren jong hi tua Meitei CM Biren Singh hi ama jong hi Meitei ahin, aban le Ibobi Singh jong, CM lui ahin, ahinla hiche tobanga toukhom a, nui siu siu a kihoukhomna hi um kha be lou ahi. Hiche chu Christian ihinau le ihilou nau akikhetna ichan ham khat um ahi ti iga het theina diuva neocha kahin belap ahin, Tua hi Meitei te hin ajat jat na hi pan alauvin phat masa a jong PLA ahi tia PLA mi 13 ho kithat ho chu ihet diu ahin. Hiche ho jong hi amaho gamsunga ga kichelut a ga kithat jong ahipoi. Amahon jong ahithei ahile Tengnoupal area lang hi lah ding tia hi tohgon anei uva. Hiche masanga hi UNLF ho surrender na a jong hi ana pang ahin chepa hi. UNLF surrender na a chu ana pang a, aki surrender jou uva hi thal ho kichoi a, hoitah a kasam anei uva, thal kichoi a, Tengnoupal area hi attack dinga hung u ahin, ahinla vangsetpi in ana thi tauvin. Hiche a, athi dan ho jong hi tuchan geiya koiman kholdoh lou ahin, eiho mama hin ihin kiphondoh jiuvin. Hiche keihon kathat uvin, hitin kabol uvin ti ho joh hi eiho hin ihin kiseidoh kha jiuvin. Hiche ho jong hi sei dinga lom lou ahin, ajeh chu amaho jong tua hi boi u ahi. Koi pen in atha ham, ahilouleh hiche kikaptona a hi, kikaptona um ham, umlou ham ti jong hi amahon jong ahet chet lou ahin, ahinla. Hichea hi amaho seidan a chu kilometer ijat ham khat na hi Assam Rifle ho aum e ti ahin. Assam Rifle ho tha dinga hi aginmo u ahin. Assam Rifle in atha a chu koi u hen lang hile chun mi 13 jen thi ho chu, imacha kiphinna anei theilou diu ahi phat na chu tua hi eiho ipum ngoh uva. Hichea hi thingnoi ahi kicheh tah a kihe jongle tua hi kiphinna nasatah in anei uvin, hiche ho chungchang a hi athouba, athouba tiuva. Hita chu ichan ham khat a hi Kuki chate chunga phulahna ding hi tohgon anei jing u ahin, hichena chunga chu hichepa video ana vekha ho chun imu diu ahin. Phat masa laiya chu, Meitei Leepun leader pan, thu ana seina a chu ahile, hiche Kangpokpi lang area 15 kilometer hi wipe out kabol ding ahi, tia hi ana seiyin. Hiche jouva chu Arambai Tenggol leader pa, hiche Sekmai langa leader pa ti ding ahin, Sekmai langa leader pan ana sei kitna, TV ho a talk show ho vel ahilou ahile interview abolnauva ana seina a chu ahile, Kuki chate hi ni thum sunga Assam Rifle ho kikhendoh u henlang le ni thum sunga kachai ding ahi tia hi ana sei kit e. Ahile hichepa hin tua hichea houlimpa hin ipi sei kit tam tile, ama hin hiche CM Biren hin chomkhat, ni ngah peh in lang ahilouleh order ni pen, keiho khoseh seh in Churachandpur kachai ding ahi tia jong hi houlimna ana bol e ti ho jong chu mu ahin. Nahet nom uva ahile hiche video hi social media jat chom chom a jong aumin ahilouleh navet nom uva, itiham khat na video namu lou uva ahijongle na WhatsApp number chu comment a hin thot leu chun hichea chu kahin thot thei ahin, hichea kona chu nana vet thei u ahin. Ama jong hi ju akham akham ahi, tua ju akham a, ju don phat le chana ho toh kime banga khu Kuki chate hi, hiche tobanga chu chana banga kaneh chai ding ahi. Lamka sung hi keiho khosung seh seh in jong kachai diu ahi tia hi, imusit dan u le inoise tah dan u hi, hichea hi ama hin phondohna ho ana nei ti ahi. Hijeh a chu ahithei ahile eiho Kuki chate hin chingthei u hitin, pil u hitin, inatoh ho hi koima hetsah da leu hen. Hiche tobanga jukham meimei in inoise henlang anop nop sei jongle ahung teng ule ila jiu ahin. Hiche ho ipansat theinau ahilouleh igaljo theina pen u hi, aban ban in vetsah pou te tia hahsei a ana kisei in ahinla tua hi net ahung kilha phat in mun chom chom a video kidang tah tah ho jong ihin post kit tauvin, hiche ho ihin ha post chan uva chu boina ihung toh kit diu ahi. Amasapen a net ahung kilha tila chu numei khat le pasal khat manna chungchang a ichan ham khat a Meitei hon ta chu ngohna ahin bol uva, NIA ahin, CBI ahin, eiho langa mi ijat ham khat amandoh uvin. Hiche jouva net hung kikhah kit a, Khatvei ahung kitha hon kit ahile, pasal ni hung mang kit a, hiche chungchang a jong, Kanggui langa mi ni kiman kit ahin. Tua jong hi i kichih thei kit lou uva ahile chun, Meitei ho hi tu le tua hi eihon government kinei nailou ahin, amaho hin government nei khat ahiuvin, chule CM jong hi amaho a ahin, hijeh a chu thil khat hi neocha hijongle i chung uva action gangtah a lah theinau lampi hi um ahin, hijeh a chu ka nam mite ho kichih thei jep u hitin, i natoh ho, i thilbol ho hi amaho hetsah ji pou te tia ka seina pen chu hiche chu ahin, tu chunga thi ho lah a khat jong hi veleu chun, anu apa henga hiche tobanga hi, hoitah a kilhandohna neiya hung u ahin, ahinla hung thi phat na apohnat thu ahin, hiche tobanga hi tohgon nei ahiuve ti ahin. Meitei ho hi adih dih a, apan theina chan uva imacha ahe hih jongle, apan dan u le, agam le anam a dinga atoh dan ho hi i vet nai le chun, alangkhat na hi vetton tahtah khat jong hi ana um jiuvin. Hichea chapang nu jong hi, jan hila a jong chu a video khat kahin post in, ama hin one sided a hi thu asei ahin. Tu chung kiboina, Kuki le Meitei kiboina ahi, Meitei bou thi ahipon, Kuki tam kithi jo ahi. Kuki tampi kithi a, i in i lou jong Kuki te a kitam hal jo ahin, ahinla hiche chapang nu hin thu aseina ahi. Mun tina hi international mun jat chom chom a hi che a, Meitei ho thina jeng ahilou vai le Meitei ho boina jeng bou hi thu asei ji ahin, adehset na hi ama hin UN ho hi target aha bol in. Hichea jong hi, Muslim ho country ahin, Muslim ho country Dubai langa UN in meeting aneina khat na hi aga che in, hita chu campaign aga bol e ti ahin, campaign abolna a jong hi security hon hita chu amat uva, apolanga hi anodoh jeng u ahin. Hiche tobang chapang chavei tah khat hin Kuki chate hi international la hi johdoh ding, ahilouleh mochansah ding ti hi nasatah a pan ala ahin. Ajeh chu tu le tu a hi vannoi leiset hihen, Indian pumpi hihen, ahilouleh Manipur pumpi hijongle mi jousen ahet chu ahile Meitei ho hi rapist ahiuve. Thinglhang mi ho hi keutol a lam ajotsah uvin, hiche tobanga hi a-eng bol uve tia hi min ahetsoh keu ahin. Government toh kitho a, minority tribe ho hi a-eng bol uve ti hi mi jousen ahetna ahin. Hijeh a chu Meitei ho hi tu le tu a hi amin a min seu ahin. Hiche ho suhphatna ding le hiche ho lethuhna dinga hi Meitei hon nasatah a pan ala uva, Kuki hon, keiho numei ho ichan ham khat a isuhset peh uvin, i-eng bol peh uvin, kachate ho ikidnap peh uvin tia hi ajat chom chom, propaganda jat chom chom, thudihlou tahtah ho asei u ahin, ahinla hiche ho chu a victim nivetsah uvin, a rape ho chu koi ham, hiche ho chu nivetsah uvin, keihon kihoupi nge ti teng le avetsah ding a proof hi imacha anei ji lou teng ule, hiche ho loi hi ajou jou sei ahi bouve ti hi ahet u ahin. Tua hiche chapang nu jong hi masanga chu, environment, climate chungchang ho campaign ana bol lai a chu min angai angaisang ahin, ahinla tua hi one sided, ama, Kuki chate thina, hahsatna, imacha seidoh talouva, Meitei ho thina le hahsatna bou hi muntina aphon aphon jing jeh a chu koima hin imacha anahsah poi, hiche meeting a kona jong hi ana nodoh uve ti ahin, ana nodoh jouva jong hi apo apona hi kap min ta chu ana pengin, apolanga jong hi campaign ana bol kit e ti ahin. Hiche tobanga hi chapang cha ahi vanga hi ama jong hin pan nasatah a ala a, vohpi toh kilou thim khat, phat masa a kana seipa Maheswar, kitipa ham khat, hichepa jong chun muntina Indian khopi jouse a hi gache a, ama langa pang ding hi agahol ahin, ahinla khatcha hung kimu lou phat na hi, tua hi India gam, Manipur gam sunga hung lut kit a, Kangleipak nga hi, nga jat jat ahin podoh a, Kuki history suhmang ding, syllabus a kona Kuki chate thusim ho jaosah talou ding ti ho hi nasatah a pan ala e ti ho jong chu a video ho jong kahin sem jou ahitai. Hiche ho jong chu ina mu diu katahsan in, hitia hi Meitei ho hin tua hi Kuki chate keu hitalouvin, i history u ho jouse jong hi abona suhmang ding hi tohgon anei uvin, tua ichenna ho jong hi Meitei gam ahi. Hichea kona hi Kuki chate koima naum theilou diu ahi, Manipur gamsung mong monga naum theilou diu ahi tia hi nasatah a pan alauve ti ahin, hijeh a chu eihon jong pan ila pouve katina ahipoi, pan ilauve ahinla, hiche sanga hatjo a hi pan ilah beh u ngai ahi. Akhuti louva ahile amaho natoh dan hi ahoipoi, chule Kuki chate hi, inam keu hilouvin, ikhonung ho, i history u ho chan geiya hi suhmang na dinga hi tohgon nasatah a la u ahi ti ahin. Tua jong hi Burma ahin, aban le India gamsung ahin, Bangladesh gamsung ahin. Hitia chu gam jat chom chom a hi Kuki chate ichenna ho jouse hi Pathen in hitia chu, gotna eipeh ahi. Ti chu gotna, ti chu kisuhtupna dinga phat eipeh ahi. Hichea hi phat kilem tah ahin, hoitah a kithutoh thei henlang, aching athem ho hi kijopmat thei henlang hile chun, Burma gamsunga eimi ihiuvin, ahiloule Bangladesh lang ahin, tua India lang ahin, hiche aboina ho jouse ivet na hile chun, masang laiya British hon ina suhgenthei lai uva, ichenna ho, hiche ho jouse hi tua hi kiboi ahin, hiche akankhom hun pettah ahin, ahinla tua hi gam jat chom chom kihettom alah lah a, India gamsunga um ho, India gamsung keu hilouva, Manipur gamsunga cheng ho jeng jong kitoh theilou lai ahin. Hijeh a chu igam del ho, itup le idoi ho, isei ho hi iga vet na hile chun gamla thim ji nalai ahin. Hiche ho hi hoitah a kitoh tah a pan ilah uva hile chun koima chan ithem theilou ding, igam u hi atumbeh a country a um u hite ti jongle kium thei ding ahi. Ahinla ikitoh lou jeh uva hi district bou imu uva, state jeng jong hi kimu theilou, separate administration ithum jeng u jong hi hahsa tah a, hitia hi, kipangpang jeng nalai ahi ti ho jong hi mu ahin, Kolgam sunga kona hung jamlut isopi ho jong hi, agenthei mama jeng uva khosah dan ho ga ve leu hen, hiche Phaikoh gam ahin, Molvailuh lang ihet diu ahin, hiche langa jong hi Burma gamsunga Meitei um ho hin, hitia chu junta ho toh pangkhom uva, amahon jong India a hung theilou phat uva chu Burma gamsunga achen theina ding teuva hi Burma sepai ho toh kithoa, hitia chu kho, Kuki kho um ho jouse hi target abol uvin, aban bana hi abulu uve ti ho jong hi mu ahin, hijeh a chu, Burma gamsunga eimi cheng ho jong hi genthei kisa a, um ngam louva, hung jamdoh uva India gamsunga, ami asa umna a tia hi hung dellut uva hitia chu ana khosa uva mi 2000 lang alhing tai ti ho jong hi mu ahin, hiche ho a kona jong hi ivet na hile Meitei ho hin tua itup dan u le i engbol dan ho hi hichea kona jong mu thei ahin, ahinla Burma sunga jong hi KNA-B ho ahin, ahiloule PDF ho ahin, amahon jong pan alauvin, hitia chu junta ho toh kitho Meitei group ho hi anodoh uvin, a camp ho jong ijat ham khat hi alahpeh tauve ti ho chan gei jong hi mu ahin, amahon lunggel hoilou tahtah nei jongle Pathen in aphal poi, Kuki chate tuchan geiya hi Kolgam hihen Phaigam hijongle iveng jing nalai uve ti chu iga het thei diuva in sei u ahin. Tua hi Manipur gamsunga jong hi Meitei ho hin hoilai lai muna hi pansa uva, ahilouleh itobanga hi tohgon anei uvam ti hi i vetlhah jing u ahin, hijeh a chu internet jah dan them u hite tia kana sei jing ahin, hiche laiya video neocha hi ga ve kit leu hen, hichea jong hi ve leu chun Meitei hon scope ho hoitah tah mangcha ihin vetnau ahin, eiho hin thinglhanga koimachan imu poi tia nomtah a i um u ahin, ahinla amaho hin hiche ho mangcha a hi i vet uva, itobanga pan alah uvam ahilouleh hiche lai muna hi mi ijat um am ti hi i vetlhah jing u ahin, hichea hi i vet lou uva ahile drone ahin lha uva, drone a kona hi i vetlhah kit jiu ahin. Hijeh a chu amahon amu phah lou chan geigei jong hi ihin post ding uleh i laina ji ahin. Tua Meitei hon i pan dan, i khosah dan ho ahet nom uva, ahivanga hedoh theilou ahin. Eiho le eiho i hung kiphut ding uleh chun, i ga gel ahile chun, pohnat aum a um kit ahi ti hi i hetthemna diuva in seiu ahin, tua hi Meitei ho hi a commando a jao ding jong hi, masanga commando a jao ding ahilouleh police a jao ding chun lakh 20, lakh 30 i sun jongle kijao jou lou ahin, select kibol thei lou ahin, ti chu select jong hi ga kilhing ji lou, mi asang a tam hung pe ana um kit ji ahin, ei chu neilou chate hin lakh 7 tobang, lakh 10 ho tobang ahin thum u jongle kipe jou lou ahin, hijeh a chu merit list a kikhe ji a, police constable nasan jong kilhing jou lou, commando jong kilhing jou lou, hita chu post hi kichu ahin. Ahinla tua hi Meitei commando hihen, Meitei police a jao ding ho hi abai lheh jeng tan, training jong ngailou, ahilouva ahile sum jong ngailou, bailam tah a jao jeng thei ahitai ti hi mu ahin, hiche jong hi ga ve leu chun tu masanga hung kisurrender UNLF ho chu ahiuvin. Ahinla tua hi commando van kivan a, commando ho toh pangkhom a, eiho Kuki chate that dinga hita hi pang u ahin. Aban le hichea, hiche langa commando van kivan a Gypsy maiya ding pa, AK kichoi pa hi ga ve leu chun ama jong hi Andro Torongthel ho ahiuve ti ahin. Hita chu ama jong hi Shija Hospital vela natong ding meimei a hung a, natong dinga hung pa chu tua hi commando lhing ahitai. Aban le, hiche ti talouva jong Moreh a asa joh pa jong commando alhing tai ti ho chan gei jong chu imu soh kei uva ahi. Hita hi amaho lah a jong hi a commando a jao ding hihen, police a jao ding hijongle training umlouva jong hi baitah tah a jao ding. Ajeh chu hichea commando a hung jao ho hi tua hi commando tahtah a sum hoitah a kisan ho hi koima jao talou ahi. Thi ding hi koima nomlou ahi. Eiho jong kinomlou, amaho jong nomlou ahi. Ahinla mingol, mi engtatna neinom ahilouva ahile mi lungthim se ho hin hita chu pan alah uva, commando ho khel a chu amahon ID asempeh uva, amaho khel a chu hiche ho loi, acha that loi ho ahilouva ahile, hospital a nurse a pang ho po, hiche ho achom khom uva hita chu Kuki chate kap dinga hi agoi uve ti ho hi mu ahin, hijeh a chu tua jong hi kichih thei u ngaiyin, thinglhang mun phabep pi a jong hi ahung lut uvin, position akisem uvin, hoilai a hi iti khosa am ti ho hi ive lha pan tauve ti ho jong hi mu ahin, hijeh a chu volunteer ho jong chingthei u hitin, hoitah a ipanna ho vetup u hitin, iche le ivah lena ho jong hi hoitah a kiging tah a na itoh diu angai tai ti chu iga het theina diuva in seiu ahin, achaina a ihet diuva pha khat ga sei kit leu hen, tu le tu a volunteer ho ahin, ahilouleh defense ti taute, eiho langa defense lang hi agangthei lampen a hi deidan khat hin sei leng, inam gollhang ho chunga vaihom ding hi khat kikilheng doh le hiche vang hi dei aum lheh jengin, eiho hi ihetsau ahin, gal inei tengle kipunkhom jiuvin, Ahinla neokhat ihung phat deu tengule, hichea hi eiho le eiho sungkah a hi boina hung um nom ji ahin, hiche aumlouna dinga chu tua hi alhang alhanga hijongle lamkai ikilheng nauve, hijongle hiche ho chungchona hi vaihom ding khat, defense lang mong monga lamkai ding khat hi ikilhen u angai. Nampi organization khat bouva idin u angaitai ti hi tunia iga seinom u ahin, ajeh chu hichea hi ihung pan louva ahile, eiho le eiho kikah a jong hi aboi thei thil akimu jeh a chu hiche hi neokhat suggestion hung kibol ahin, ahithei ahile, amun amun a chu a leader jat chom chom um jongle, hiche ho chungchona vaihom ding, ama thulouva chat lou ding ti khat hi lamkai khat ikilhen doh louva ahile, eiho sunga jong hi boina hung um thei ahi. Tua hi imacha mi tampi chun imacha ti hih inte, ho ti hih inte iti mai thei u ahi, ahinla hiche hi ahung lhunna ding nai ahitai. Hijeh a chu ahithei ahile muntina volunteer ikoi ho jong hi chohhel u hitin. Kangpokpi langa um ho, Kanggui lang ho jong, Lamka lang ho jong, Moreh lang ho jong, hiche ho se hi chohhel utin khat le khat kihetsah a, lamkai khat in achung uva hi, hitia hi bol ding ahi tile amun amun a thupehna khat bouva hi kichon thei tale, hichea hi ichan ham khat a imasot diu, separate administration ithum u jong hi ihin mu vah diu, ihin mu jou teng u jongle eiho a dinga damtheina pen hung hi ding ahi. Akhuti louva tua hi amun amun a lamkai jat chom chom in ahin lamkai a, mi chom chom in vai ahin hom a, lunggel jat chom chom ihin nei uva ahile, separate administration kimu jongle eiho lah a damtheina tahtah hi hung umlou ding ahi, ti hi ahin, aban le achaina pen a hi ga ve leu hen, hiche phat masa topic ahitan, ahinla kahin vel seinom in, lamkai ho hin platform dihtah a thu isei u angai, ti ahin, platform dihtah tia kahin seina pen hi mi tampin ina hethem pouvin, politics ho, politics lang iti tengle MLA ho ahitauvin, ahiloule SoO langa lamkai ho ahitauvin, amaho hin tup le doi neiya center toh kihouna nei ahiuvin. Hiche center toh kihouna ho jong chu platform ahi nai. Ahinla hiche politics lang hihen, ahiloule defense lang hihen, people ti chu civil lang hijongle, hichea thuphonna nei ho, igam inam a dinga thuphondohna ihin nei ho hi news mangcha ihin sei diu ham, ahilouva ahile midang het dinga akidei poi tiuva hijongle, hichea hi committee khat sema, hichea hi phondoh ji ding ahi. Khuti louva lamlen pang pou ahilouva ahile, kikhopna, kikhop khomna ho pou, function neokhat neina ho pouva thuphon banga ihin phondoh jiu ho hi, hiche ho akilom ji poi. Hijeh a chu platform khat sem u hitin, thil khat inampi a dinga thuphon khat ineidoh uva, apoimo khat ihin seidoh ding tengule, seidohna dinga lom ho se kikhom khoma hichea hi kiphongdoh ji le, igam inam hi kimachal intin, hichea kona chu jana ho jong ichan thei diu ahi. Khuti louva lamkai khat in i um umna a thu imoh seisei uva, ahiloule lampang dunga thuphonna inei uva, kikhopna jousea ideidei ikisei ho hi, hiche ho hi a professional jou be poi. Hijeh a chu ahithei ahile, tua government in kihouna conference hall anei a, hichea hung kikhom khom ho thu amop ji banga ho, eiho a jong hi lamkai jat chom chom ho kisuhkhom ding ahite ti tengle, alou theilouva hoilai muna um jongle kidelkhom soh kei henlang, hichea chu thuphon kinei henlang, ithuphon ho chu alamkai hon alhun, ama ama na post a alhun tengule, hichea chu ama ama gamkai a phondohna anei kit uva ahile, Hichi tobang platform ho chu kisemdoh henlang hile, eiho jong ichan ham khat a hi imachal be diu ahi ti chu neokhat tun lha hetthem na diuva, suggestion achaina pen a iga pe thei u ahin, chule Manipur boina chungchanga neokhat update ihin bol thei ho. Hichi chan chu hintin, ihetthem soh kei diu tahsan in, tuni Kuki Channel ve jouse nachung uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.